بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, тӀовитӀи абулеб рагӀиялъе баян кьолеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, жундуца ккоялдалъун жундуца ккурав чиясда хӀажру чӀвалин абун, ай гъосул боцӀи чӀезабулин абун, гъов жундуца ккоялдаса вигьинегӀан. Гьединго гьитӀинав васасдаги хӀажру чӀвалин абун, гъов балугъалде вахинегӀан, лунни сонал хал гьабун, 15 сон камиллъиялдалъун гьеб балугъалде вахинги букӀунин абун, нехеца цӀалана. Гьединан гӀурхъи чӀезабун, кӀиго лъай бугев гӀадилав чияс нугӀлъи гьабиялдалъун, яги балугъалде вахин нехеца цӀалана букӀунин абун, гьитӀинав вас вугонани мани бачӀиналдалъун, гьитӀинай яс йигонани хӀайиз гъолъул бачӀиналдалъун. Гьеб хӀайизги гьеб маниги бачӀине рес букӀунеб заман бугинги абуна нехеца, лунни сонал хал гьабун 9 сон камиллъи. Гьединго нехеца цӀалана кафурчиясул хӀакъалъулъ, гӀавраталда хъачӀаб рас бижин, гьеб куцалда жиб кӀваялде хӀажалъулеб. Бихьинав чи вукӀа дов кафурчи яги чӀужугӀадан йикӀа, гьеб бугин абун, гъов яги гъой балугъалде рахарал рукӀиналъе гӀаламатлъун соналдалъун яги макьилъ гуккиялдалъун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб гӀавраталда хъачӀаб рас бижиналда гӀалимзабаца нахъе регӀизабунин абун, къвалакьги хъачӀаб рас бижин, гьелдалъунги дов кафурав чиги, дой кафурай чӀужугӀаданги балугъалде рахарал рукӀиналъе гӀаламат букӀунин абун. Дов гьитӀинав вас жив балугъалде вахараб мехалъ, тӀовитӀаравлъун гьесухъе жиндир боцӀи кьолин абун, гьеб тӀовитӀиги нехеца цӀалана гьеб бугин абун, гъов балугъалде вахин, динги боцӀиги жинца лъикӀ абулелъун. Дин лъикӀ аби абураб жоялъул магӀнаги нехеца цӀалана, жинца гьабунгутӀиялдалъун хӀарамаб жо, гьеб хӀарамаб жоялъе гьесул гӀадиллъи хвезабулеб. Гьеб гӀадиллъи хвезабиги букӀунин абуна нехеца, кӀудияб мунагьалда рекӀиналдалъун яги гьитӀинаб мунагь постоянно гьабиялдалъун, амма жинца гьабулеб гӀибадат бергьунгутӀигун цадахъ жинца гьарулел гӀасилъалабаздаса. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وبأن لا يبذر بتضييع المال باحتمال غبن فاحش في المعاملة. Гьанже гъоб боцӀиялъулъ тӀовитӀи вукӀунила гъов гьитӀинав вас, жинца боцӀи табзир гьабунгутӀиялдалъун. Табзир гьаби ккола жинца гъо боцӀи хӀарамаб нухалда хвезаби, жинца гьединан боцӀи табзир гьабунгутӀиялдалъун, боцӀи гӀадада хвезабиялдалъун. Доб бича-хиси гьабулаго кутакаб гуккизе рес букӀиналдалъун, гуккиялдалъун. Гьединан гуккулев вугонани, гьеб кколела боцӀи гӀадада хвезаби, гьеб мехалъги гъов тӀовитӀаравлъун вукӀунарила гъов гьитӀинав вас, гьединан хӀарамаб куцалда боцӀи хвезабулеб бугонани. وإنفاقه ولو فلسا في محرم. Гьединго боцӀи хӀарамаб бакӀалде хвезаби букӀуна, гӀадада хвезаби букӀуна, гъов гьитӀинав васас гъо боцӀи хвезабулеб бугонани, цо капек бугонанигицин хӀарамаб жо гьабиялъулъ. ХӀарамаб жо гьабиялъулъ цо капек бугонанигицин, дов гьитӀинав васас гъо боцӀи хвезабулеб бугонани, гьеб мехалъ гъо тӀовитӀаравлъун вукӀунарила. وأما صرفه في الصدقة ووجوه الخير والمطاعم والملابس والهدايا التي لا تليق به فليس بتبذير. Амма гъов гьитӀинав васас гъоб боцӀи хвезаби, Ай жив балугъалде вахарав, садакъа кьеялъулъ яги хьихьиялъул нухазда гъос гъоб хвезабулеб бугонани, яги тӀагӀамал ричун росулел ругонани, яги ретӀел босулеб бугонани, яги сайгъатал росулел ругонани, гьедин гьел гъосда жал рекъоларел, гьеб мехалъ гьеб боцӀи хӀарамаб бакӀалде хвезабилъун букӀунарила. وبعد إفاقة المجنون وبلوغ الصبي ولو بلا رشد يصح الإسلام والطلاق والخلع. Гьанже гъов жундуца ккурав чи, жундуца ккуралдаса вигьун хадусан, гьединго гъов гьитӀинав вас жив балугъалде вахун хадусан, тӀовитӀи жиндир гьечӀонанигицин, ай, тӀовитӀи гьечӀо гъосул, кӀудияв мунагьал гьарулел руго, яги гьитӀинаб мунагьазда даимлъулев вуго, гъодинан гъов вугонанигицин, балугъалде вахун хадусан гьитӀинав вас, гьединго жундуца ккуралдаса жундуца ккурав чи вигьун хадусан, гьел кӀиязулго исламги бегьулила, гьединго чӀужу ячун ятанани, гъозул цӀар тӀамиги бегьулила, гьединго чӀужу еччай абула хулгӀ абун, хулгӀ ккола, чӀужу еччай, гъолдасан данде хисун жоги тӀалаб абун, цӀар тӀамиялде данде битӀун хисун жоги тӀалаб абун, чӀужу еччалде абула хулгӀ аби абун. Гьединан хулгӀ абиги, цӀар тӀамиги, ислам босиги бегьула, тӀовитӀи гьечӀонанигицин, балугъалде вахун хадусан гьитӀинав васасулги, гьединго жундуца ккурав чи жундуца ккоялдаса вигьун хадусанги. وكذا التصرف المالي بعد الرشد. Гьединго гъов гьитӀинав васасул балугъалде вахун хадусан, амма жив тӀовитӀун хадусан, тӀовитӀи жиндир бугеб мехалъ, гъолдаса хадуб, гъосул боцӀиялда хурхараб хӀалтӀиги бегьулела. БоцӀиял тӀад хӀалтӀи гьабизе бегьула гъов гьитӀинав васас балугъалде вахарав, амма жиндир тӀовитӀи букӀун хадусан, ай кӀудияб мунагьазда жив рекӀунарев вукӀун, гьединго жиндир гӀибадат Аллагьасе гӀасилъиялдаса бергьунгутӀигун цадахъ гьитӀинаб мунагьалда жив даимлъуларевги вугонани, гьеб мехалъ гъосул гъо боцӀиялда тӀад гьабулеб хӀалтӀиги бегьулел гьитӀинав васасул балугъалде вахун хадусан. وولي الصبي أب عدل فأبوه وإن علا. Гьанже гъов гьитӀинав васасул жаваб кьезе кколев чи, гъосул вали, гьитӀинав васасул, гьев кколела эмен, гъосул эмен. ГӀадилав гъосул эмен ккола гьитӀинав васасул вали, жаваб кьезе кколев чи. Эмен ватичӀонанани, гъосул кӀудияв эмен кколела, кигӀан гъов кӀудияв эмен тӀадегӀанав вугонанигицин. Инсул эмен вукӀайила гъов, гьединан кигӀан кӀудияв эмен тӀадегӀанав вугонанигицин, гьединан кӀудияв эмен вукӀунела инсуда хадув гъов васасул вали. فوصي فقاضي بلد المولى إن كان عدلا أمينا. Гьанже гъосул кӀудияв эменги ватичӀонанани гъов гьитӀинав васасул, гъосул жаваб кьезе кколев чи вукӀунела васият бихьанхъизабизе вихьизавурав чи, инсуца мисалалъе босун. Гьанже гъов васият бихьанхъизабизе вихьизавурав чиги гьечӀонанани, цинги гъов гьитӀинав васасул жаваб кьезе кколев чи вукӀунила гъов жинда тӀад бетӀерлъи гьабулев гъов гьитӀинав вас вугев шагьаралда вугев дибир, гъос жаваб кьезе кколела досул. Гъов дибир валилъун гъов гьитӀинав васасул вукӀунила, гъов дибир жив гӀадилав ватанани, кӀудиял мунагьал гьаруларев, гьитӀинаб мунагьалда жив даимлъуларев, жиндир гӀибадат бергьунгутӀигун цадахъ жиндир гӀасилъиялдаса. Гьединав гӀадилав божи бугев дибир вукӀуна гъов гьитӀинав васасул валилъун. فإن كان ماله ببلد آخر فولي ماله قاضي بلد المال في حفظه وبيعه وإجارته عند خوف هلاكه فصلحاء بلده. Гьанже гъоб, гъов гьитӀинав васасул боцӀи гъов вугеб шагьар гореб, цогидаб шагьаралда батананани, гъосул боцӀиялда тӀад валилъи гьабулев чи, гъолъул жаваб кьезе кколев чи вукӀуна, гъосул боцӀи бугеб шагьаралда вугев дибир. Дун вугонани гьитӀинав вас, дир боцӀи цогидаб шагьаралда бугонани, дун вугеб шагьар гореб цогидаб шагьаралда, гъоб дир боцӀиялъул жаваб кьезе кколев чи вукӀуна, доб шагьаралда вугев дибир вукӀунила. Гъоб цӀуниялъулъги, гъоб боцӀи бичиялъулъги, гъоб боцӀи арендаялъе кьеялъулъги, гъоб гьалаглъилин абун хӀинкъиялда аскӀоб, гъоб боцӀи хозе горин абун хӀинкъиялда аскӀоб, гъоб боцӀи бичизеги, гъоб боцӀи арендалъе кьезеги, гъоб боцӀи бугеб шагьаралда вугев дибирас кьезе ккола долъул жаваб, гъов вукӀунила долъул жавабчилъун. Амма дибир гьечӀонанани, цинги гъов гьитӀинав васасул боцӀиялъул жаваб кьезе кколел чагӀи гъоб шагьаралда ругел лъикӀал бусурбаби ругила. ويتصرف الولي بالمصلحة ويلزمه حفظ ماله. Гьанже вали вукӀунин абуна нехеца гьитӀинав васасул жаваб кьезе кколев чи, гъосул боцӀиялъул жаваб кьезе кколев чи. Гьанже гъов валияс гъоб боцӀиялда тӀад хӀалтӀи гьабилила гьитӀинав васасул маслахӀаталдалъун, жинда бихьараб маслахӀаталдалъун. Гъов валиясдаги тӀадаб букӀунила гъов гьитӀинав васасул боцӀи жинца цӀунизе, хозе течӀогун гъоб цӀунизеги тӀадаб букӀунила гьитӀинав васасул боцӀи гъосул валиясда. واستنماؤه قدر النفقة والزكاة والمؤن إن أمكنه. Гьединго гъов гьитӀинав васасул валиясда тӀадаб буго, жинде рес бугонани, гъоб гьитӀинав васасул боцӀи жинца цӀобазабизе, ай цӀикӀкӀин тӀалаб гьабизе, цӀикӀкӀинабизе, нафакъа кьезе кколебгӀансеб къадаралъи, гьединго закат кьезе кколебгӀансеб къадаралъи, гьедигӀансеб къадаралъги цӀикӀкӀинабизе тӀадаб бугела, рес рекъанани валиясда жинца жаваб кьезе кколев гьитӀинав васасул боцӀи. Гьединго гъосда тӀад хвезарулел расходазул къадаралъи гъосул боцӀи цӀикӀкӀин тӀалаб гьабизе тӀадаб бугела, рес рекъанани гьитӀинав васасул валиясда. وله السفر به في طريق آمن لمقصد آمن برا لا بحرا. Гъов гьитӀинав васасул валиясе бегьулела, гъов гьитӀинав васасул боцӀиялдалъун жинца сафар гьабизе бегьулела. Гъовгун цадахъ гъос сафар гьабизе бегьулела, амма божи бугеб нухасан, божи бугеб къасд мурадлъун бугеб бакӀалде, божи бугеб асул къасдлъун бугеб бакӀалде инаго, гьединго божи бугеб нухги букӀине кколела гьединан ракьал тӀасан гьеб мехалъги. Ракьалда тӀасан божи бугеб къасдлъун бугеб бакӀалде, божи бугеб нухасан гьитӀинав васасул боцӀиялдалъун гъов валиясе сафар гьабизе бегьулела. Амма ралъдалъги рекӀун сафар гьабизе бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница гъов гьитӀинав васасул боцӀиги босун гъосул валиясе. وشراء عقار يكفيه غلته أولى من التجارة، ولا يبيع عقاره إلا لحاجة أو غبطة ظاهرة. Гьанже даран-базар гьабиялдаса, ай хӀажат ккун, гьитӀинав васасул боцӀиялдалъун даран-базар гьабиялдаса, жиндалъун доход бачӀунеб гьеб доходалъ гъов гьитӀинав васасе гӀей гьабулеб недвижимость гъосул боцӀиялдалъун бичун босе гьеб рекъараб бугел. Дица дир жаваб кьезе кколев гьитӀинав васасул боцӀиялдалъун хӀажат ккун даран гьабиялдаса, гъосул боцӀиялдалъун недвижимость бичун босизе рекъараб бугела гъолдасан бачӀунеб доходалъ гъов гьитӀинав васасе гӀей гьабулеб. Гьединго дица, ай дица жаваб кьезе кколев гъов гьитӀинав васасул гъоб бичун босараб недвижимость гъоб бичиларила, бичизе бегьуларила, хӀажат ккун горонани. Мисалалъе босун, зулмучияс гъоб хвезабилин абун, яги чӀобого хутӀилин абун гъоб недвижимость гъодинан хӀинкъун хӀажат кканани, гьеб мехалъ бичизе бегьулела гъов гьитӀинав васасул гъоб бичун босараб недвижимость. Яги цо загьирияб пайда бугонани гъоб бичиялъулъ недвижимость гьитӀинав васасул. Мисалалъе босун, цӀикӀкӀун багьаялда бичун босулеб буго, росулъ гӀадат бихьараб багьаялдасаги. Гьединан загьирияб пайда бугонани, гьеб мехалъ горонани гъов гьитӀин васасе босараб гъоб недвижимость бичиларил. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца жаваб кьезе кколел лъимадул боцӀи нехеца цӀунизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.